Puila swkango tei bo phuaing kwchang jora hinwi 9:30 bajeo. Ang jotono Tripura basi, chini Tripura hao tongnai joto dopha, joto community, joto caste creed tongnai rokno ang aini khulumung yaphai jao tei hamyamung yaphaio. Kau khe bo se, bo bigoto, since 1997 keha chini Bru displace rok Mizoram theke agoto, hinkhe brangni origin wngkha oro chini Tripura ni, chini bo je Dumbur Lake je project khemo, aroni brang ajang se thangnai rok borok rok jase aroni yemo bai tei brangni bo large, huge families brang tei numbers of Bru aro tei tongnai rok. Brang jokhon brang autonomy, brang autonomous brangni matang demand khen thangye bini aro tongnai minority, nini Chakmas rok nini tre community tongo, tribes tongo, aro brang mai thangmo jagao brang pho sainlai jami. Abo theke brang jokhon abono saini chengye, aroni je Mizo rok, Mizo people rok, aro Mizoram ni, brang jokhon brangno abono, nang bono matang khedi, sthogit khedi, ba nang bono rod khedi, nang bono uthai ladi, ariya khe nang ro tongma bejal nai hindi khe. Abo are wnglai thingyo, aro wngbai brang conflict cholai laiha. Aboni thokhe brang tingyo khai phaiye, aroni flee wngha, they flee from Mizoram to Tripura. Hinkhe brang aro o Lunglei, nini aroni tere tongo district, aro jaga. Aboni ma para ni brang aro ni brang Tripura phaiha, ada khe Assam thangha, ada khe jang Thailand rok thang paija, ada thangja. Abo jaga o tingyo Tripura phaiye jokhon since 1997, ro brang Bru displaced, but they are so-called refugees. They has settled a camp. Ro brang ro refugees camp matang khe phaiha under Tripura government ni matango bo state o. Hinkhe abo bini bo yo tingyo brang central government ni jokhon matang khe ha chini Government of India bai brangno package ba brangno help ni keha assistance ang phung bai brang matalo rio. Bo nini ration rok, hinkhe nokni je home hints je appliance, abo brangno rio. Abono khoiye tingyo, brang jokhon last 2020 o khe bo new 16 January new brang accord sign khe laiha, abo Bru displaced from bo ye keha ta khe matang khe laijaha. Brangma brang aro ang short khe thangsi baiso. Mami khe aro brang ni demand khe laima ba kok salaima ba different in variety, different places o brang round table matang phungha, conference phungha. Aboni khe salaimani poro sura phaiye 16 January bo of 2020 o keha aro o matang bai khoha solution ba nini keha aro o decision lalaiha je let the Brus people reside in Tripura. Brang norok o jaga riyama, brang norok o thai riyama, aro o brang no nini bo cluster village, brang no keha ta khe brang no achuk riyama bo planning lalaijaha. By the lead of Government of India, Tripura's government, and of course the Bru community people. Abo din khe wngya tingyo ro o ekta notun matang hinaiha poribesh abo gothon khen thang thingyo. Chini bo different place of Tripura, nini ro Gondasora, nini ro Tirthomukh, jang bo are khe biskango Groinaha para himo ro miya khe visit khe phaijaha, Kanchanpur rok tongo, nini khe ro o tao chini Santri Bazar o tao khe last ni kau, jeta chini mudda. Abo wngha ro chini Santri Bazar, bo South Santri Bazar ni wngye chini Durpa ni jaga. Aro o je Durpa ni proti, aro o policy bini pass o, abo bini samo, aro o brang ni settlement ni keha jaga nailaijaha. Ro o in leadership of chini borok nang sir MLA Pramod Reang, chini DM sir song, administration je tongnai SDM song, jotoni wansuk siyomo bai tingyo, ro o Government of Tripura wansuk siyomo bai tingyo, ro pho jaga keha twi khlai laijaha. Hinkhe aboni madhyome tingyo ro twi ma hiye, since last, recently, last year o dong kamo, last year o pho, aro o last year bai wng phaimo bo. Hinkhe ang pho khe oppose khe ang pho puila swkang. But abo to history se, abo to chwng recover khe phaiha, abono matang khe phaiha, tackle khe phaiha, joto raji wngha. Abo khe ang pho totally matang khe mya, just shifting oppose means jaga no chwng ro ya. Mane suppose example, as an example, aro mane ro twi kormo ya, uro monung jora pho twi nang sti himdi khe, Durpani ajang akangma dima jaga keha tongo, aro pho twi nang sti hinlaimang kok jasa abo pho. Hinkhe aro phano tini le kok kwrwi kha, ekdom it's very clear and clean that they, the local people, they have already decided that the people, this displaced people, the Bru peoples will reside here. We agreed that chwng ready tongo, chwng abono raji wngha, brang ro tongthoi hi himo jaga o. Tei yo nukha, Bo saha sanwi o, few people of that, abo local ni ya, clear sanai, abo ma para se, para se, para Sulai, Sulai para ni, aroni, abo very minority, I must say, very few people, aroni phaiye brang matang khe paija, abono oppose khe phaiha. Bo jaga o oppose khemo khe ase, ang keha kok san thangjanai, brang no sanai ang, aro nugo, clear rom bai no sainai, je chini mukhuyo, chini jotoni mukhu baini, baini, chini jotoni baini, abo borok nang matang, mangkhamu bini Podini Reang, hingkhe bini, by the leadership of Podini Reang, hingkhe bini loge tre tongo. Abo brani team no sao ba brang je oppose khenai rokno sajao, please, ang nangno klai khulungo, bo jinis tano nang mchidi, bole nini aini chwng jotoni takhum khu chini thwi, chini hanok mphayung jasi, brangno chwng yachok sokma chini dhormo ya, chini dhormo kortibbo, chini bo amung apa achai achi song bai o, khong khoi nangmani bo keha mukmu se chini. Abo bo ye bono chwng yachok ya khe, nini aini ksong ksong jora o pho chwng keha pap samung tang thang di wng nang thang jajanai. Abo bo ang hingjao, rogo chwng keha ekchetia uansuk ye chwng aggressive wngmo bai wng ya kho. We have to think better. Chwng bono ekta notun bhabe chwng kta khe ma uansuknai, miya bo sanwi wngjaha. Tei bai no nang bono kta khe uansuk jadi, brang le chini, nini, aini jotoni borok jase, takhum khu jase, brang emon kosto miya khe ajo, je chini matango, Groinaha para o thang phaima tirtho mugo, chwng aro berai brang bai kwrwng lai phaima, malai phai jamo o, chwng khrup bwrwi khrup ba ka o, brang ni je dukho kosto, chwng swkang phuk bai bo sio, kintu mamwi khe boni ma sa ma jora o sok phaiya khongmi, ang bo ese. Tei nana tre keha last sa phlom dingnai, Manipur ni je incident no sa, ri saya sanai, Manipur o je wng tongmo, abono khe ari sajao ang. Mizoram ni je wng thangma aboni same se. Kok khe arse takhuram khurao chwngle jat pho keha kenwi chuk se, bwrwi maha, kla maha, bono ta pok jadi. Jat wngha duita, abo wngha nari jati ebong purush jati himdi. Bwrwi maha, kla maha. Tre keha khe nu santi nai hwnkhe nu puila swkang hamo ma tongjanai. Tei bodin khe wngsokjak khe hamo kwrwi hinma hinjai. Thaha kwrwi hinjanai. Brang phaijaha ning thi asoi lani phaiha, nu buno twi khaiya mani, nu buno bole skal mai nai hase, bole montro mai nai hase, bole are se buno nui khok sao khe nu bekhe nu hamo ni thai tong phijanai. Abono ma hinjam se hwnkhe, ang bo chwng joto bono mchilai nai nango. Bo je main purpose wngha nini aini joto chwng brangno yachok laina. Yachok ye brangno chwng asroi lilaina. In future, brang rok phai hwnkhe, brang thik bangma swnamnai tong ang tei sanai. Chwng je malai phaimo ni bisingo, brang ni unity, brang ni je samung, brang ni je tamo, brang je rapidly brang je grow rwngmo, je brang advance wngmo, abo chwng bai sulema kwrwi ja, chwng pho brang tei swnamnai tong ja obo se. Hinkhe, Manipur o je omo incident le Mizoram o je chwngno ri khlai mdi, aro pho ri khlai lai tong kok se. Ang bo bodi ma jinis ta le je jaga phung to chaya, ri khlai laimo, naislai laimo le chaya, chwng ha laimung bai se borokno phiyoknai nangjao. Keha dophani bo against o bo kok saya, keha jatini against o bo kok saya, collaboratively borokni hisebe o, borokni haisiyat o kok sajam se takhuram khurao. Abo bo ye nang jati dhormo khok ya mani joto ek wng ye bono kok twi salai kha ang jao. আমি আশা করছি এবং আমি আমার একটা বিনম্র একটা আবেদন থাকবো, 36 শান্তিবাজার হয়ে যারা আছেন আপনারা, আমার বড় বা আমার ছোটজন যতজন, যত আছে এখানে, আপনারা সবাই একজোট হয়ে, মানে এই যে ব্রু ডিসপ্লেস যারা আছে, ওনাদের যে এখানে যে সেটেলমেন্টের ব্যাপারে, সেটাকে আপনারা সবাই যাতে এগিয়ে এসে, সামনে এসে আপনারা সবাই যাতে এটাকে সাপোর্ট করে এবং মানে এর জন্য তাদের, ওনাদের, ওদের জন্য আপনারা যাতে প্রার্থনা করেন। Thank you, নমস্কার। Jokhon brang ei government satisfy kheye nini aro tosil soho, revenue inspector soho Agartala je settlement abo theke geotag kheye Delhi o thangtha, abong boye joto kisu chwng DM, ADM, SDM bai pho onek kisu malaya, abono tre shifting khe maya. Akhe swkang pho tongo je ang oro kunu color o pho kwrwi, color o kwrwi mani abono jate aro local ni je bagan sagan tongo jaga state hinba ye abono 700 family, 700-750 family jaga o ro sade state phi tongno hingye chwng color kwrwi mani grambasi be chwng sa oppose khelaiha, safety no oppose. Abodei khe safety oppose kheye maya. Abo je tai samo je aro onekta geotag kheye Delhi suktha aboni karono. Akhe shifting khe maya hwnkhe tabuk khe yago khe chwng je convince kheha DMT tha, IDMT tha, chini knowledge o phai tha je phai khe jaga to stay wngye chwng abo to ang already swkang je sao. Hwnkhe ta khe jaga stay moni jaga o brang uchi combine kheha je 700, 750 family jaga o 300 family twinai. Hwnkhe abodei khe wngye chwng chini aroni je sikhito bekti somaj ni buddhijibi rok pho chwng convince kheha je 700 theke 350 hwnkhe chwng agree. Hiye agreement, agree wngha je local basi rok nini Bokapha, Lukhu, Akoma, khe Gobinbari, Durpa, abodei khe chwng agree wngye raji wngha je ma khe mai sini tongsitho hiye je chwng ma twi sinai. Abodei khe chwng yaphu yachak soha, yachak soye, samung pho choleha. Khe chole khe kisudin idaning uchi abo same condition swkang dei khe ekdom ma hinai kuno opobebhar basa kheye brang abono oppose kheha. Oppose kheha, brang shifting oppose pho kheya. Abodei khe kau semani je onekta violence o tha. Abodei khe violence o ta phai di hiya ang aini takhu wngkhu je MC tongnai rokno ang kabujao. Mami hwnkhe ang onekta swkang chibo brangno knowledge khe ri saha je role bwskango future life o pho abono pho sa uansuk di hiye ang ma kabujamo. Akhe tauk khe ma abo je oppose main proti aro oppose khe tongnaima main lead khe ro colour o phaio. Khe colour o phai khe abo boye jara ruling jara tongnai brang to ma khenai asa o phaiya ang boye ang jeta colour je phainai rokno pho abono pho ang request khe o je nung pho chini Bru, nung pho chini Bru. Jate bono ekdom divide and rule policy sentiment ta khe di. Ang boye jotono ang bo asa sayono kau pai riha. Oro o kisu cooperation khe o hing khna o je chini Bru no abo sikhito intellectual person noni brang no ang request khe o. Akhe je blongo tongnai rok onek jon mchiya mani loge o nang mchiye mchi siya ta wng di hiye ang jotono khakchangmung yaphaio, ang jotono khlungye yathek klai khlungjao je brangni condition chwng thang naiha onekta condition chwng pai tong bai ang abono aini bwkha bai automatically bwkha bai ekdom convince kheha je brang phu Bru sornathi rok pho idaning angno phone kheha je chwngle aro thang je khe chwng mai mui rok ma chaya, chini ration rok bondo are wng tongja, boye abono nang bikhe khenai, nang convince khela di, ata hiya boye ang abono ekdom ma tang khe ekdom nije no nije ekdom osohai khe ma tong boye ang bono taule je phono wngsi to, hiya ang bono pura sompurno agree kheha. Akhe bono tono last kau ang nangno aini Lukhu Bokapha Turuma joto area tongnai sikhito bekti somajni buddhijibi Bru rokno ang yathek klaiya khungjao, orono aini kau asa jono ro pairiha. Asa ang tamo wngnai? Brang phaikhe kisu kisu boro taing je sa tha ka political issue, political issue bolte opposition party, ADC o je tongnai first brang ruling government tongnai motha rok khe ektu divide and rule policy khe o je boro Reang rok phaikhe abo brang displaced people Reang rok phaikhe nangni msu khauye taing chanai ba sui taing chanai onek kisu nangno kektor khenai, abodei khe khenai hiye uskani khemi, akhe aro parani je chini local le aro to tok to khiya, baire ni kisu borok phaiye, abono ekdom political issue kheni hiye brang khe try khe tong. Jai hok, ang ekdom porjobekhona bekhon khe khenai je ekdom political issue khe just abodei kheno birodhi rok aro ekdom involve khe tongo na khe. Ang bo ye jai hok, nung pho political colour je Motha pho wngtho, je CPM pho wngtho, nung pho Bru, ang pho Bru, Reang Reang, ang bo ye bono jate ang kindly request kheo, abo nang tini je sentiment tongmo abo ekdom poriskar khe wngkha bai khuidi, ang bono nangno kabujao. Thank you. Sa intio aro sa kisu ongso baki paisu yama kau sa tongpio je abo sasu yama ta ang clear ma sapine sa se. Mangming khe aro je chini je Bru settlement wngkhe ba start dong dong. Settlement wngkhe aboro chini tao je blong khe tongmo biskango onekta chwng onekta develop wng thangnai. School, high school, oi Kolobbo hoite high school hoite duita wng thangnai. Akhe nini aro settlement no onekta drawing component tongo je market shed, market stall, abo dikhe chwng mosto unnoti wng thangnai, development nai, chini chehera abo blong wng sing tongo abo keha post ni lamya khe ekdom proper area wng thangnai. Ang bo ye bodingmani karono chini aro je oppose khe tongnai ni takhungkhu aini jara sikito bekti pho nung si tongkhe aboro jagao sikito wng tongkhe abono cooperation ta khe di ang kindly onurod kheo je abo chwng blong singyo blongo tongthung hiye na abo dingma jinis tano tawai sudi abo blong jinis tao brang phaikhe tao to abo Korbuk theke chini bo Santri Bazar main abo highway already measurement wngpai tha, survey bo chole tha, abo highway wngnai, aro BOC wngnai, BOC wngkhe abo chini elaka je Akauma, Durpa, Sulai, Gobindbari, Bokapha hoite abo ekdom proper area khe pho mani kolpona khe lamwi wngnai. Ang bo ye chini je ro standing bidhayok chini ata Pramod bodi khe bung disa ekdom unnoyoner ekta porikolpona bung podokhep khe tong. Bo podokhep no sobai ni mthingo mchi mani wngthung yang jotono kabujao. Bono hwnkhe te theyako bagan je aro bagan je tongnai. Abono to chwng DM, ADM hoite chwng ekdom prayer khe je bagan thangmo sompurno khoti puron rinai. Je bagan je thangmo abono chwng khoti puron rinai ye chwng abo eko convince khe. Ang bo ye je umsi wngha je bul tongmaio abono te biskang against te bodi khe ta khelai di ya ang jotono kabujao. Noi bono bo asa sano ang kok pai rija. Chwng abo kisu luk bibranto khemo, mani brang phaikhe nang jaga kphenai, bobisoto nang chi nang divert wngnai. Abodi khe chwngno kisu chini thio sentiment khe moni karono ang khe abodi khe sa shifting no push khe. Khe tao khe abo shifting to family bo kome tha, plus akhe je aro chini drone brang ni je setting khe mo abo component ba aro hospital hoite, high school hoite, nini abo highway lama, BOC, abo onekta tao mani central government aboro jagao setting khe ningye chini thio just abo knowledge phai bo ye aro aini takhung khuro khe abodi khe sob kisu unnoyon lamano mchi suya mani ulta baire ni brouh rok abo uskani dike khemo khnamon karono ang bo eskang abo bo se tala abo pura mchi thang bo ye abono khe nai bo ye ang nije phano abo ei office o onekta DM TM pa abo pura package neya abo dike khe nai bo ye ang tole abono oppose khe ang bo.